Ito palangga, ha? Palangga? Ay, sus. Kunit-kunit dyan na ang face dyan. Ha? Ano, dyan, ano? Ay, sus. Ay, sus. Palangga. Oh, get this, oh. Hindi mo na, oh. Close na nimo, oh. Oh, you get this na. Sus, patas-tas. Sukilay usa. You get this, hold on. Oh, hold. Oh, yours na ni, ha? Oh, hold na, ana, ha? Hold na, ha? Hold na. Hala? Hala, you're holding it na, palangga. Yeah, what will you do? Oh, sige na, oh. Oh, ayun kamay na, oh. You want to eat this? Dili man ni food palangga. Ha? Ito may nalingaw man dyan kayo ng baby aning black. Color black ni baby. Palanggoy. Palangga. Anja? Anja man. Sige na to. Anja man to ngalan, baby. Anja man. Ha? Say mama. Papa. Sige na. Sige na, palanggoy. Ay, isleepy na ikaw balik. May sleep na ikaw balik, baby. Ha? Isleepy na nabalik ng baby. Ka-early wala na wake up ng palangga. Sleepy pa ba si mama, baby? Sleep na ta balik na. Sige na na. Sleep na ta balik, baby. Sleep na ta balik, palangga. Huy. Kiriraw-liraw na na yung mata. Huy. Saan ako tagdas ako ang anak?